Czy jest? Jest, działa. Okej. Także witam jeszcze raz Hitbox Manów, witam YouTube Manów. I... no. Obecność sprawdzimy... Nie chce mi się. Jest za gorko na sprawdzanie obecności. Także tutaj prawdopodobnie będzie trzeba działać, jak to się mówi, w tajemnicy. A? Kosa w płuco. Nic nie widać. No jakiś maraz mam na noktowizorze. Не могу больше терпеть эту муть. Погоди-ка. А кто же будет I tutaj z tego co pamiętam szło ich в родном метро? Я с тобой серьезно rozdupić po cichu. Слушай, Ale to było w normalnym mecze, a tu może być inaczej. только вот Oni tu może są mądrzejsi, a może są głupsi. я-то. Был бы я дурень, пошел Nie wiadomo. или командиром стал. Я просто реалист. Это уж точно. Ja prosta realist. Сам посуди. Все метро по уши в дерьме, кроме нас. Почему нет? Dobra, ja się skryję tu. Да потому что у нас порядок. Понял? Idzie ciepać nożami. И если мы не будем этот Я порядок się tu наводить на зачаю. станциях, все, хана всему. Рагнарок нах. Вот тебе что, даже гражданских не жалко? Поздно жалеть. Пора бы уже привыкнуть. I on tu teraz powinien przyjść, a ja go rzucę nożem. Taki jest mój plan, szalony. I ja go rzucę. I on upadł. I prawdopodobnie, jak to się mówi, dokonał żywota. A teraz jak to zrobić, żeby... Кто? Или показалось? Интересно. Oni się wzburzyli, Показалось. zdziwili. Kurde, tam ich jest dużo na dole. Idzie. Czy on mnie tu zobaczy? Nie powinien, ja go rzucę. On się zachwiał. I przewrócił. Czyli, że umarł. Kurde, nie umie wykręcić. Nie umia wykręcić Byrny. Cześć, doktor Szatan. Dobra, pójdziemy tędy, bo jest ćmok. Tak zwana cimia. I teraz tu jest jeden, drugi. Tam gdzieś jest jeszcze trzeci na pewno. Jakby to mądrze... Można by go było teraz chlasnąć, ale oni się zaraz... Jest następny. A jakby go zabić, to czy on się kap... Dobra. Czyli cztery ludzie są co najmniej. Dobra. Co się odje...
Co się dzieje? Значит, спокойно. Значит, трусит. А тут? Черт! Где же он? Где? Ну где эта свинья? Tak, w Cień Czarnobyla grałem. Są obrzydliwe pająki. Tam łazi, ale ja go nie sięgnę stąd. Umrzył. Boże, jak się poce. O, leje się ze mnie jak... А тут? Powiedziałbym spocony jak świnia, ale to propaganda i świnie się w ogóle От нас не спрячешься. nie pocą. Siema, towarzyszu. Jego Jego plecak dokonał żywota. Miał szybką śmierć, nie cierpiał. Komputer to jak grzejnik. Komputer to w tym momencie mój tak cierpi, że aż mi go jest żal, no ale... Sorry. To on jest do tego, żeby mi służyć w najcięższe chwile. Nawet takie. Cześć Paszka, witaj. To jest fajny karabin, ale... Czy on jest na te same naboje? Wow, jeszcze z takim tym. Ile tu mam? Tego nie idzie sprawdzić. To jest chyba... On chyba strzela tą samą amunicją. Cześć Klusz, witaj. Ja bym szczerze mówiąc wolał... Chociaż on nie ma tłumika. Dobra. Wolę swój. Jestem bardzo niezdecydowany. Mój i moja szczelba. Dobra, nie wiem czy tu... gram na poziomie trudności normalnym. Tutaj się akurat nie męczę w najtrudniejsze. Tutaj jestem lamerem. Zgasiłem karbitkę. Z tego co sobie przypominam, tam będą łazić ludzie. Niedobrzy ludzie, wraży. Obcy kulturowo. Nawet nie widzę co tam biorę, ale biorę. Слышал раньше историю о метро 2 и невидимых наблюдателях? Нет. Метро 2 – убежище советских HoloLens czemu nie gra? Рагнарока, если силы Zepsuły зла się. одержат верх. Наш обычный метро для стада. Dobra. Метро 2 для пастухов и их псов. В начале начала, когда пастухи не утратили еще власть над стадом, Nie они podchodź. ходили оттуда. Но потом их сила иссякла. Ja pierdolę, co ja zrobiłem? Jaki ze mnie jest tuk? To miał być nóż! Jest, derku! Było zjebane.
Perfekcyjnie. No ale... Ja, to było dobre. Wow, a tu się hajsło wszystko. Aż się szrank rozleciał, widzieliście to? Wyszło naprawdę zawodowo. Jestem z siebie bardzo dumny. No ale dobra, nie ma co tutaj srać się. Świadków nie ma, nikt nie uciekł, żadnego alarmu nikt nie załączył. To można powiedzieć, że tak miało być. Cześć Sychlator, witaj. O jaki Wania. Waniuszka. Burn baby burn. Czy coś w haźliku jest ciekawego? Oprócz marasu? Ja już się zaczynam tracić tu, a przecież... A właśnie, koszulka, dobry temat. Doktor Szatan, polecam jako że hica to lepiej w serek. Czyli widzę, że widzieliście reklamę koszulek. Mam nadzieję, że się podoba. Rano obudziłem się z zamysłem i wykonałem. Gaz maski włóż. Ktoś sam łaził. Albo mi się ino zdawało. Do Polsatu się nadaje. No właśnie, Szatan, weź dwie. Weź dwie. Co się będziesz, tanie są. Skąd to ryczało teraz? Co to on miał? Weź dwie, co się będziesz? Nie lej się żurym. Plackiem nie ocierej. Sam się coś łozdupi. Fuchę w Polsacie? Dzięki. Aha. To był klucz. Do sejfu. A niegody nie ma w serek, to muszę dodać. Taki zort. Po co mi ta gazmaska? I zyskajmy są. Excuse me, kajmy są.
Aha. I wylazłem w ogóle... Massacration. Co to się zrobiło? Jak to się stało, że się tak zapętlało? Zamotlało. Czyli to do wyjścia nie. Cześć Hanys. To tu. Teraz maska róż. Bez maski ani róż. Cześć, nie dyskutuj, witaj. Łonic nie pytaj. Będzie sztrum. A, jest sztrum. Cianko, ale jest. Jakie żadziole. Fu. Ciarachy małe. Na metan. Jak dupnie... To ino roz, a do porządku. Dawno nic nie wylazło, także boję się, że coś mi zaraz wydupi za winkla. No jakby tak dupło, to od razu ogolone brwi. Rzęsy. Generalnie już by się więcej nie trzeba było martwić o zarost. Артём, братишка, ты это сделал! Залезай сюда и передохни. Ty bucu. Czemu mnie straszysz tak? Cześć Recek, patrz tam jako. Dobra, zażyję jak się brało apteczki. Nie tu. Nie tu. Ku. Ja. No, dobra. Aż mi się ekran wygiął. W pałąk. Jadymy, kolego. Скоро мы будем в полисе. Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое, что-то страшное. Что-то страшное. Co się dzieje? Даже если отец и мать ненавидят и бьют чадо свое, чадо любит их и старается понять. Мы любим вас и хотим помочь. No dobra, kumplu, ale... Что он делает? Ło! Беги, Артём, беги! Boję się. Мы хотим мира. Ты не можешь спрятаться от будущего. Что мы потом будем делать? What? Aż mnie plecy swędzą. Трудно описать, что я чувствовал в тот миг. Я падал с ног от усталости и в то же время не мог сдержать улыбки.
Я справился. Эй, вы на дрезине! Глуши мотор! Не двигаться! Назовитесь! Ми Яке- фашистен, приехать захватить вашу станцию. Ульма, ты что ли? Ать, повезло Фишери. тебе, что Иван Петрович тут нет. Он бы твоего юмора не понял. А это кто с тобой? Парнишка с северных границ. Веду его с черной. Ну ладно, проезжайте. Проjeżdżajcie. Duch Stalina przemawiał. Oby nie. A może Lenin? Jego wiecznie żywe idee. A czemu tu jest po łacinie napisane? Znaczy... Czemu po naszemu, a nie po rusku? Ale sobie nakupimy fajnych rzeczy, o ja. Ладно, пошли. Paszli. Na chuj! Czy wieczorem nie wiem czy będzie? Nie wiem, to nie wypowiadam się. Jest normalnie tutaj to jest jak na kartkówce w szkole. Piszesz jedną, a już się pytasz kiedy poprawa. Добро пожаловать в полис, капитан Краснов. Вы к нам издалека, да, молодой человек? Откуда именно? Z Bytomia. Он с ВДНХ. Что же он сам говорить не может? Слушай, капитан, парень впервые в полисе. Тебе лучше не знать, через что он прошел, чтобы донести послание Хантера Мельнику. Так что давай без этой твоей фигни. Ладно, переодевайся. Вот одежда. Вы можете оставить свою амуницию тут, ничего с ней не случится. Ты передохни пока, Артем, а я разыщу Мельника. Надеюсь, он не на задании. Да, Ульман, и не забудь Co ty mi посмотреть себе proponujesz, спинку kolego? в химическом душе. Нужно деактивироваться. Да не забуду. Забудешь с тобой, как же. Пользоваться А то просто. смотри, Kurwa, nie быстро stać mnie na to. родятся. Идиот. Здорово! Czy to już mam? Я в туалет хочу. Раньше надо было. А пока подождешь. Ну, папа. Никаких ну. Mogę albo to, albo tamto, czy... Ну а потом я просто ждал их на черной. Кстати, фашисты ее все-таки захватили. Aha, mogę Явно mieć dwie подползают rzeczy, no to все spoko, ближе. dobra. Cześć Hiroja, witaj. Dobra, teraz sprzedam... Полковник, докладывай. Лучший курс на станции. To mi jest w ogóle niepotrzebne. Ну и To mi где jest патроны-то? potrzebne, to mi nie jest Они-то potrzebne. Ani to. вот. Этого калибра у тебя нет. To jest zawsze potrzebne. Да у тебя уже барахло из карманов вываливается. Aha, mam max. Не могу вам Wszystkiego продать, mam это max. предзаказ. Doszła ci koszulka, czy idzie przez Bangladesz? Hannes, czy ty żeś w ogóle oglądał film na YouTubie, że ty zadajesz takie pytania? Nie kompromituj się. Cześć Tuńczyk. Wszystkiego mam w ciule w sumie. Хороший выбор. Я Мельник. Рассказывай. Elo. Сюда. Есть предложения, скидки, лучшие пушки от лучших мастеров. Cyk, cyk, cyk. Gorzoł. Все ясно. Спасибо, что сумел дойти. Это почти подвиг. Я созову срочное собрание. Тебя пригласят на него тоже. И ты им все расскажешь. Dziwny jakiś Marie. Все члены Совета, пожалуйста, соберитесь в зале заседаний. Повторяю, всем членам Совета просьба собраться в зале заседаний. Проводи парня в зал заседаний. Jakiś taki trupi. Не, ну вот на кой ты так накидался, брателло? O, Lenin.
За тебя! Вот оно тебе надо. Нехрен делать. Co wy tu, wódkę? Towarzysze? Вечно ты так нажрешься, а мне, мля, тащить. Nie, to nie Lenin, to ktoś inny. У нас вот как-то тоже было. В общем... Невероятно. Артём, не верю, что Совет отказался помочь твоей станции. Мне просто стыдно за их трусость. Но Полис еще не все метро. Есть и другие люди, которые встанут на защиту метро от черных. Слушай меня внимательно. Охотники обнаружили сохранившиеся ракетные базы в Московской области. Может, нам удастся привести одну из них в порядок и нанести удар по логову черных. Мои разведчики обнаружили нечто похожее недалеко от ВДНХ. Беда в том, что запустить ракеты можно только из командного центра, который находится где-то в Д-6. Но где, мы не знаем. Но мы хотя бы знаем, где искать информацию об этом. Прямо над Полисом, на поверхности, находится гигантская библиотека. Это очень опасное место, но в ней есть тайный военный архив. Нам нужно туда попасть. Ты поднимешься прямо отсюда. Я пойду вперед. Доберись до входа в библиотеку. Я буду ждать тебя там. Да, и вот еще. Возвращаться мы будем не сюда, а сразу на базу Спарты. Мои люди встретят нас там. No dobra. Idziemy wpierw. Решение Совета стало для меня ударом. Но план Мельника подарил мне надежду. И вот вновь я отправлялся наверх, в город. Nie umiem po rusku. Ja w ogóle nie wiem. Języki germańskie łatwiej przychodzą jakoś. Do mnie to jest za miętko akcentowane. Jak ładnie tu jest. Pięknie. Można podziwiać kunszt. Paszka, górę uzamknięte. W ogóle jak zobaczyłem ostatnio na internetach film, jak babka wpada do schodów ruchomych, to powiem szczerze, że już mam trochę stracha na schodach. Trochę bardzo. Przeskakuję tą płytę serwisową, bo ona była tam niedokręcona i ona wpadła i... Nieprzyjemna sprawa bardzo. O, nowa maska. Ślicznie. Ślicznie tu jest. Fajnie przynajmniej, że tu zima. O, tam jakaś cerkiew. Jak w Sosnowcu. Ej, jak na to, jak tak człowiek popatrzy i się... Wczoraj się Wiedźmin zepsuł. Można, że se ten... Że można, jak się tu tak człowiek wczuje, to mu nawet nie ma tak gorko. Większe wady Windowsa 10 dotychczas? Nie, coś mi... Wydupcza mi przy streamowaniu Wiedźmina, ale to niekoniecznie wina Windowsa, a tak generalnie to... Niby duże zużycie RAMu jakieś takie mam w pulpicie. Że nawet do 40% czasem dołazi, nie mam nic odpalone, ale... Nie wiem, czy to jest legitne, bo jakoś tak wszystko działa. Niby jest duże zużycie bez niczego, ale... Nie odczuwa się jakoś tego tak. Takie mam wrażenie. No mi już jest trochę zimniej. Jak się wczułem, to już mi jest zimniej.
Dostał w dupala. 2 nożale. Tu jest bomba. Aha. Kapły się. Tylko teraz aktualizacje i nie wiem, jakoś nie czuję tego, że jestem infiltrowany. Może to źle. Wow. To mnie zaskoczył. Mocno. Kto będzie muchy łapał jak wszystkie Tu chyba nie ma much. Tutaj wybuch atomowy pozostawił tylko ludzi i pająki, i mutanty, i duchy, i demony, i inne rzeczy, ale muchy... O, topi się, znaczy łamie się kra. Aha, dobra. To ja już wejdę. No, albo to muchy palują na pająki, też tak może być, bo nie wiadomo. Co dokładnie te mutacje tam zdjęlały. Nie piszcz, jeszcze nie dusisz się. Jak to się wymieniało? Na T? Dobra. Jak będzie teraz udawał Wadera, to wymienię mu ten filtr. Do kawy. Ło, jak jasno. Ja nie chcę stąd iść, tu jest tak pięknie zimno, że jak... Wow. Że jak zapomnę o tym, że na placu jest gorko, to nawet mi nie ma tak gorko. Znaczy, jest dalej, ale... ale nie tak fest. Aha. A my nie mieli dojść ino do tej biblioteki? Wpuśćcie mnie. Jak one wyją żałośnie. Przerażająco. Oho! Dostałem osiągnięcie Hunter. Oho! W łeba wystarczy jednego strzała, tego się będę trzymał.
Cześć Sedes, witam cię. No kurde, to nie tutaj mam wleźć. Ich tu jest pewnie nieskończoność. A, idzie odsieć. Idę do nich. Zawsze raźniej. Dobra, niech oni strzelają. Jak mamy utworzyć krąg w 3 osoby, facet? Możemy najwyżej utworzyć Dreiekant. Nie mam tego. Ci już się to nie przyjdą. Cześć pieczony kot, witaj. Ło! Pierę. Ja już nie chcę. Ja już chcę pokój. Nie idzie, Kaś stąd pójść. Ja się z całej amunicji wydupczę przecież. O. A, duszę się. Nie se blekej i no... За мной, ребята. Co za SS-man mi przyszedł? Za mной. Данила, стой на стрёме. Мы с Артемом пойдем проверим зал. A ja wiem co tu będzie. Tutaj prawdopodobnie idziemy do biblioteki i będą tutaj straszne potwory zwane... Jak można się domyśleć... bibliotekarzami. Артем, Данила, скорей сюда. Забаррикадируем дверь. Иду. Давайте, Артем, наверху заперта. Открой ее как-нибудь. Долго нам не продержаться. Когда же не угомонятся? Зачем это? Muszę zażyć. За нами, то есть. Mam nadzieję, że to jest tak oskryptowane, że tam się nic nie może stać złego. Nie mam klucza żadnego, nie mam. Aha. Łe, te pnącza tu są. Jakieś...
Uloki. Atakują mnie puloki wiszące z... Jest klucz. Ła! Co to tak śmigło? Tu trzeba było coś rozdupić. Fajny koleżka tam łazi. To nie jest Metro Last Light, to jest Metro Redux. Aha, to sorry. To złe metro ustawiłem. To jest metro 2033 Redux. Redux. Еще чуть-чуть, и они бы нас плохи разорвали. А ты хорошо поработал, Артем. Oddaj, to już ci nie będzie potrzebne. Артем, иди-ка глянь. Aha. To był tak zwany smok. Smok z Wawela. Kurde, łażą te gnoje ogromne. Так. Нейроны и синапсы. Спинномозговая... Ух ты! А и Б Стругацкие. Пикник на обочине. Что-то знакомое вроде. Piknik na skraju drogi Strugackich to jest fajny easter egg. Czy ja się duszę już? Nie, jeszcze nie. W ogóle jak oni mają to wszystko super wykonane dokładnie, nie? Ja muszę tylko na moment grę zminimalizować i zrobić sobie tak, bo mi się zepsuł czat. Przestał przewijać. Dobra. No żeś to coś chciał. Co ja tu mam jeszcze zdziałać? To już nic nie idzie. Aha, pewnie tu coś rozdupić. Ale o co tu chodziło? Tu kiedyś się jakiś żrandol taki rozwalało czy coś?
Rozdób drzwi, a idzie. A idzie, dobra. Faktycznie. Dobra, wymienię mu te filtry, bo zaraz dokona zgona. No, Artek właśnie. To trzeba zdupić, nie? Można wklejać link, proszę bardzo. Отлично. Данила, пошли. Пошли. Wyją jak potępione. Fuj, muchy. Tak, to metro jest w pakiecie, w takim zestawie jest odświeżone Last Light, chociaż one tam się graficznie nie różni za bardzo. No i 2033, które jest całe przerobione na nowym silniku. Наверное, раньше это выглядело великолепно. Библиотека. Wygląda bardzo pięknie. Można kupić oddzielnie? A to nie wiedziałem. Библиотекари – одни из самых опасных созданий в этом мире. Если когда-нибудь, не приведи Господь, встретишься с одним из них, ни в коем случае не нападай. Но и убегать нельзя. У них есть одна особенность. Пока ты смотришь им в глаза, они тебя не тронут. Обернешься к ним спиной, тебе конец. Если они начинают нервничать, отходи спиной, не спуская с него глаз. А выстрелишь, вообще больше ничего не увидишь. Ty mnie nie strasz. Ja nie strzelam, bo mi szkoda. No i to by było tyle z naszego kolegi. Он все еще жив. Артем, я должен отнести его в полис. Прости, но карту тебе придется искать. Dobra, wiem, że mnie zostawicie i tak samego, także... Wali mnie to... Убежал библиотекарь. Мало времени остается. Ja jeszcze zobaczę, czy tu coś nie ma, co by mi się mogło ewentualnie przydać. Przed wyruszeniem w drogę... Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. A koszulka szła szybko, ale ja ją tak niefortunnie zamówiłem, że ona... Wtedy był weekend, no i ja wiadomo. Ale tak to szybko, parę dni. Nie wiem ile nawet dokładnie. No nie bij mnie! Piczowata macko, tentaklu. Tentaklu. Strachłem. Halo? Jestem w tu. Dziwnie to wygląda. Co najmniej. А! Я снова был наедине с ужасом. И мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза. В прямом смысле этого слова. A mogę to zdjąć?
Nie. Nie mogę. Czekajcie, cygaretną pauzę, idę na siku. Jezu, jak w tym pokoju jest gorko, to od tego kompa. This is masakra. Wow. Dobra. Witam wszystkich, co przybyli, jak mnie nie było. Tam jest bibliotekarz, z tego co ja widzę. Muszę bliżej siednąć. Się cywilizować. Ej, pitnął. Zestrachał się. Dobra. Zaś z los. Ciekawe, czy on lubi, jak mu się świeci lampą po oczach. Ja uwielbiam, jak mi się świeci. Mam nadzieję, że on też. Jakby co, to one nie są takie trudne do zabicia. Jak im się rzuca dużo nożami w głowę, to... Mam lepkie bomby. Także nie boję się ich tak bardzo. Tylko trochę. Cześć, kozak. Ustawię śląskie słowo, jak skończę tu. Zawsze zapomnę. No to elo. Fajny kolega. Ja pier... Dacze.
Trochę strach, żeby... Na łeba. Szkoda amunicji, po prostu. Ten się... Chuj. Macie swoją przyjaźń. To przyjaźń jak ze Związkiem Radzieckim. Aha. Czyli to tyle? Umarł. Patrzcie. Umarł i nie żyje, ale... To była jego wina stricte, bo on mnie nie... On był agresywny bardzo. Chyba, że on faktycznie chciał mnie po przyjacielsku tak... Zdrastwujcie, towarzyszy. Nie mówię, że tak nie było, ale raczej tak nie było. Ja już szykuję bombę. Nie nerwuj się. Dobra. Spanikowałem. O! Chyba nie było warto. Был наедине с ужасом. GGWP. Trzeba było dać do połknięcia tą bombę. Czyli je jest najpierw prewencyjnie ostrzelać, ale optymalnie w głowę z shotguna, a potem rzucić mu tą bombę tak, żeby mu się przyczepiła do łeba. Może zdechnie bydle. Ja teraz tak prewencyjnie. Co on taki, co? Mam wrażenie, że sam się wysadziłem tą bombą. Я снова был наедине с ужасом. Ojej. Chciałem mu podarować taki piękny granat, którego sam nigdy by nie miał szansy zdobyć. To tak mnie potraktował. Z buta. Dobra, spróbuję drogą tego, jak to się mówi, dialogu i... No. Przyjaźni. Goryl Wojtek. Jest nie byle jaki goryl.
Idź. Nie jesteś pożądany. Ja chyba nerwuję te światło. Tak mi się wydaje. To jest skarbek. Z gruby. Co on taki? Wszystko jest w porządku. Everything's okay, pal. No, dobra. Z deszczu. Jop, twoją mać. Hilfe. Ich brauche Hilfe. Very much. Po co ja ten nóż rzuciłem? Ło, dobrze, ale on jest spoko, on mnie tu zawarł. Widzieliście? Żeby mi się krzywda nie stanęła. To jest spoko gość, tak naprawdę. Tylko taka propaganda szkodliwa, że oni jacyś ten... No dobra. Ja, ale... Nie mam się gdzie wycofać. Idź, proszę. Wypiął się dupą. I znikł. Ale myślę, że nie na stałe. Łysa ciulo, lepiej nie. Ej, troszkę się przyblokował chyba. Bo jakoś tak... Dobra, coś Co on tam? Po co ja to Nie, idź. Idź. Bobo.
Gorylu Wojtku, proszę odejść. Na posesji. Może on chce tu posprzątać po prostu, może to jest cieć. Może on po prostu tutaj przyszedł pomyć pisuary i sracę, a ja mu wadzę. Jeśli tak, to bardzo przepraszam. Nie wiedziałem, postanawiam poprawę. Gorylu Wojtku, proszę odejść. A on robi tak. I odchodzi. Zniszczyłeś lampkę. Jesteś, przykro mi. Jesteś za duży, żeby tu wejść. Czy ja w ogóle dobrze poszedłem? Czy ja coś Strzyłem. Pip, pip, pip. No, powiedzcie, że to nie idzie otworzyć. Ja nie wierzę w to. Chyba, że tak. Nie no. Teraz to już wiem, że nie idzie. Czyli miałem tutaj per saldo de facto... Duszę się. Ja pier... A very nice surprise of yours.
Dobra. Chyba się zeźlił. No ale... Kurde, dobrze szedłem. Ale źle poszedłem. Co on tam robi? Czy on się zmieści na takich schodach? Może go zaświecę lampą na śmierć. Seems like a very legitimate idea. Witaj, Wojciechu. Mam nadzieję, że nie ma między nami żadnych tak zwanych kwasów. Możemy w pokoju tutaj sobie, prawda, per saldo, a propos, mianowicie koegzystować. Może tutaj. Wow! Nie chcę nic mówić, ale... Tak kończą... Wiecie kto. Czy ja wróciłem do początku? Dobra. Także to będzie... To na ten moment będzie koniec tej części metra. Gdzie jest moje te? Mam nadzieję, że w następnej znajdę wyjście.